Wemfana udidla ngilibhoki, mina ngiphenye ibheshu. Ayi wemfana udidla ngilibhoki, yes, mina ngiphenye ibheshu. Mina dala nquma inkunzi, ngingezaba nisengikhulile. Mina dala ngixaka babheke, ngingesaba nisengikhulile, ngingesaba nisengimdala, ngingesaba nisengikhulile, ngingesaba nisengikhulile, yeah, ngingesaba nisengimdala. Mina dala nquma babheke, ngingesaba nisengikhulile. Nabangaze wayo ngimncane ngifika, ngingesaba nisengikhulile. Mina nabangaze wayo ngimncane ngifika kule ngoma, ngingesaba nisengikhulile, ngingesaba nisengimdala, ngingesaba nisengikhulile. Wemfana udidla ngilqoku yezwa, mina ngiphince ibheshu. Wobudidla ngilqoki, mina ngiphince ibheshu. Wemfana udidla ngilqoki, mina ngiphince ibheshu. Wemfana udidla ngilqoki, mina ngiphince ibheshu. Ningesaba nisengikhulile, ningesaba nisengimdala, ningesaba nisengikhulile, ningesaba nisengimdala. Yeyi wabisha ndlwane, wabisha dixo, ubuwenzani wena ubhova? Ngithi wabisha ngatho, wabisha ubuwenzani wena ubhova? Ningesaba nisengikhule kanje, ningesaba nisengikhulile. Awu, shela, damn damn damn. Sisho kanjalo kumjokane kandaba nje mzimqomela amehlo, abanye baqomele imali ukuthi ukuwazi. Ngayithatha mina ngayicishila, ngayifaka inozolo, wothula nami ongazi umuntu kabhinjwa nekhono lakhe. Ngithe khweleza, khwelezile, khweleza ntombi yesangoma, hambe yokuphila abasemzini. Mina ngisihlahla somthatha, bayasigawula ngey'mpahla zamazinyo, ziyahlephuka babi ntombo. Lakhala icilongelephi, hlangana Zulu, hlangana mhlatshowazanayo, kazi yokhulala bani namhlanje. Umkokobisi wensimbi ngobumnyama, savuka sadla umuntu, sathatha amacala okela kithi endletsheni. Thephungula ndoda yesintu amacala. Isidikadika somkhono wenkabi siyawudla impisi namankentshane, ziyawuhlanganyela seziyehluleka. Inkunzi yamavavu uthoma okuyithelayo, ngibangwa zikhiya, ngithumela emzini wandoda, ngiyayifikela ngizobhonga emswaneni. Uthambo lenyoka elihlabela imzondayo, khuphuka mndiki, khuphuka nawe mndawo, nangu mathwala inyongo ngimfoqoza. Ngithi khuphuka msakazo wamabhinqa, namhlanje nginiphathela unqambothi intshisa amabhodi uqobo lwakho. Isikhova FM, uhlelo siyabanyanya, sawubona. Eshe msakazi, njani? Injani no? Sikhona mfowethu, udosi lempisi lomfo kadladla phansi ewineni. Ngithi ke msakazi, sicela ingeso sigwebo sentambo nangu lo wenqele. La tata. Isikhova FM semoyeni, sawubona. Eshe ndoda. Ninjani no? Uyawufika ukhuluma noxolile zaso okasebenzisa phansi kwaqanda. Esho ngicela unginyanyisela ididla, awuzonginyanyisa ukuze uvele. Siyabonga, siyabonga, siyabonga bhuti wami, siyabonga bhuti wami. Isikhova FM, sawubona. Yebo msasazi. Ninjani no? Hayi kuphilile nkosi ombheka. Ratata. Uqhelahle lo mfo kangami. Cela ninginyanisa ubheke ihonga. Lo hamba ngequantum lamjitshela. Hey kube kangami ngabe kade bamephuca mani, ngibonga ithuba msasazi. Siyabonga, siyabonga, siyabonga mfowethu. Lishayile ihora nesigamu manje. Isikhova FM siyabanyanya, sawubona. Isikhova FM siyabanyanya, sawubona. Mangabe ukuphi nendawo? Isikhova FM, sawubona. Yebo msakazi, ngiyajabula ukungena emoyeni lapha, nguntomeli lapha phansi enkandla. Ngicela unginyanyise leli diqa langakithi, kube kuya ngami ngabe nilinika ubra. Ngiyabonga msasazi. Siyabonga, siyabonga, siyabonga mlaleli. Lishayile ihora nesigamu manje. Liyaphela uhlelo, sithatha bokugcina, sithatha ukugcina, okugcina, okugcina. Isikhova FM, sawubona. Yebo msasazi. Ninjani no? Siyaphila msasazi. La tata. Untwakumba lo, untwakumba wakwaNdlovu empendle. Ngicela ninginyanyise usigwebo. Aliboli icala ungajezile, thatha nanti uchatho lakho mkhulu ungwebethe uphelelwe yicala. Ayihlaba ngakhumbula umngani wami madoda, icala lakho seligadle ekhaya lisho kanje. Lalithi 20 years ago, hey mina ngangekho lapho. Lathi number 1 waqala ngomfanile. Number 2, 3, 4 bese ngothula sibabu. Number 6, 7 awadonsa unsika yezwe. Laselithi uthe sekusele kancane ukuthi uvale. Wasuvala ngobheka ihonga. Ho! Eyakubhadi kulenja, shuthi into njengatholanga lutho. Mina ngumhlakaza hlathi kusala amanxiwa bathi basibemtekatisa bethi malavisto wabanjani. Umshaya wemfana zayigquba iphosa esigodini esithize kwahlekezela amakhonda angakhona bhinqa imsila yophosela phakathi ehlathini. Zindaba zakho uthandabuza kakhulu umfazi webele, uyakhohlwa ukuthi indoda yomzulu ayiwadla amabele idla umqombo. Angithi phela mina ngumshongo wenkani kwabanenkani madoda ngofela enkanini kuyoqhuma nhlamvana ngimfungu ba. Ubude bendlela ubonakala komphako yalenda indiza eDubai yasuka indiza eDubai yafikela eHolland kwalamadashi. Kusho ukuthi ikhonde laselilambile. Lawudonsa umphako walesikhwameni madoda, ikhonde walisoni. Ladonsa ujeqe nofezela. Amahloni kimi sekunuka ibhanoyi lonke. Elwagalela ikhonde madoda, lagalela ladla ikhonde madoda. Ewagalela umthatho indaba ingasho ngathi ladla lolubemba. Khuphuka lapho bafendana ungangenzi isililo. Usheshe wafenda mafendana engakasho ukuthi ifende. Kanti unjani nje wena, how are you? Ukuthi amthola ku WhatsApp ye wena mfazi omabele manje oncela isingane ngaphesheya komfula. Uputshuza ikibheji kwantofontofo nje esipotini ziyawadla amabele. Fanwe fanwe fanwe. Ngithi thokoza dlozi, thokoza makhosi amakhulu. Hawu sawubona bhuti ungizwe. Hawu Nkulunkulu wami Shembe. Ninjani Hawu no? Nkulunkulu wami Shembe. Yebo ngiyazi. Usuthamba usunje. Xolela mfezi, xolela salamu zenkosi. Mamisa nomajana. Shit. Ngithi nizithutha ngempela nina mabhamuza ngoba nikwazi ukubonga nibonga ngepleti lehle. Ungasho nje ukuthi babe ngithukelana omafutha nosikheva nesikagogo edunuza nobubi. Engangiqala mina Nkulunkulu wami Shembe ukubona induna ewumfowabo wethumba omncane. Umbhonqozo lokwazalwa into engenamnyombo. Wabhaza umkami indoda ngamaminithi wakwamkhodlela ekhwapheni ubusukhohliwe emngane wami ukuthi mina nginqaba kejwani inkunzi edla emhlanjini namanye amadoda. Isikhwele sale ntombi siyangidina ngoba la iphosa lona igwinya emafutheni wena wawungenze njani. Umfazi ekubhaza ebusuku ngo-12. Hey lo mfazi lo. Mina ngumsikazi wetshitshi ngesidwaba seqhikiza. Kuye kwakhona undukukhwekazi wathi selimathunzi ezintabeni watapha uMnumzana noNomvela babuye emfuleni kazingeneni kuleya ndawo. Umshefeleto zonke igodi ziyangishefeleta. Lakhala icilongo lempi kaziyobulala bani namhlanje. Iphuma kwaZulu ematuba emhletheni isigodla ngiqhathwe khona mbele. Usaphaka uyathulula namanje wena. Ayi uyanyanyisa nje. Ngizolishaya ikhanda letebelele. Ashila damn it. Go.